Шупашкар аэропортне ят парассипе сасӑлав малалла пырать. Ҫӗршыв шайӗнче иртекен «Великие имена России» конкурса Раҫҫейӗн Обществӑлла палати тата Вырӑс географи пӗрлӗхӗ йӗркеленӗ. Малтанах сасӑлава 45 хула хутшӑннӑ. Каярах вӑл ытти регионта та вӑй илнӗ. Пирӗн ҫӗршывра 200 ытла аэропорт, вӗсенчен хӑшӗ-пӗрне паллӑ ҫынсен ячӗсене панӑ. Сӑмахран, Саратоври аэропорт Юрий Гагарин, Кемеровӑри Алексей Леонов, Барнаулти Герман Титов ячӗсемпе хисепленеҫҫӗ. Шупашкарти аэропортӑн хальлӗхе ячӗ ҫук, анчах кунта та ҫак йӑлана тӑсасшӑн. Республикӑра сасӑлавӑн премӗш тапхӑрӗ иртнӗ. Чӑваш Енӗн Обществӑлла палати ҫынсен шухӑшне тӗпе хурса списока пилӗк хушамат кӗртнӗ. Вӗсем чӑвашсен аслӑ просветителӗ Иван Яковлев, Святослав Федоров офтальмолог, Алексей Крылов академик, Александр Боголюбов генерал тата Андриян Николаев летчик-космонавт. Халӗ сасӑлавра виҫӗ ят юлнӑ. «Великие имена России» сайтра чӑваш кӑйкӑрӗ чи малти вырӑнта. Николаевшӑн 1314 сасӑ пухӑннӑ. Святослав Федоров офтальмолог 897 сасӑпа иккӗмӗш. Иван Яковлев вӗрентекенӗмӗр вара виҫҫӗмӗш. Эпир хамӑр землякшӑн Андриян Николаевичшӑн суйларпӑр. Первый космонавт пирӗн. Ҫавна эпир мӗн турӑмӑр? Пире килӗшрӗ. Эпӗ суйларӑм Яковлев Иван Яковлевича. Мӗншӗн тесен вӑл мана питӗ чунпа ҫывӑх. Тата вӑл чӑваш халӑхӗшӗн питӗ нумай тунӑ. Ҫавӑнпа вот манӑн Иван Яковлевич Яковлевпа аэропорт ятне парас кӑмӑл пур. Иртни вӑхӑтран пирӗн пуласлӑх килет. Вот ҫавӑнпа пирӗн ҫамрӑксен те пӗлмелле Иван Яковлевич Яковлева пушшех пӗлмелле пек туйӑнать. Конкурса йӗркелекенсем Шупашкар аэропорчӗ космос паттӑрӗн ячӗпе хисепленессе шанаҫҫӗ. Сасӑлав чӳк уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗччен пырӗ. Унта кирек кам та хутшӑнма пултарать. Ҫавӑн пекех тӗп хулари суту-илӳ центрӗсенче те ятарлӑ урнӑсем вырнаҫтарнӑ. Конкурса вара раштав уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче пӗтӗмлетӗҫ. Шупашкарти аэропорта 1934 ҫулта никӗсленӗ. Аэровокзала ҫирӗммӗш ӗмӗрӗн утмӑлмӗш ҫулӗсенче хӑпартнӑ. Халӗ кунта тӗп юсав валли хатӗрленеҫҫӗ. Ҫӗнелнӗ вокзал виҫӗ хут ытларах пассажира ҫулталӑкне 4 пин ҫурӑ самолета йышӑнмалла. Аэропорт малашне уҫлӑха парӑнтарнӑ мухтавлӑ ентешӗмӗр ячӗпе хисепленсе тӑрсан Чӑваш Республикин ҫыннисемшӗн те, хӑнисемшӗн те темрен хаклӑ парне пулса тӑрӗччӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Екатерина Янгалакова.